Нырыккон нымӕцон технологиты руаджы фӕндӕгтыл фӕкъаддӕр уыдзӕн фӕндаггон фыдбылызты нымӕц. Уый тыххӕй ныхас кодтой хицауады сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Тускъаты Таймураз. Ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег ӕмӕ Кӕсӕбиты Игорь, стӕй куыстуат ГЛОНАСС БДД-йы минӕвӕрттӕ. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны егъау куыст кӕнынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ, зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. Республикӕйы фӕндӕгтӕ ифтонггонд сты 100 видеоцӕстдарӕн камерӕйы. Уыдон нысан кӕнынц фӕндаггон змӕлды фӕткхӕлдтытӕ. Ахсджиаг хъуыддаг кӕй у, уый фӕбӕрӕг кодта куыстуат ГЛОНАСС-ы генералон директор Максим Ничиухин дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фарон бӕрӕггӕнӕнтӕ хорз сбӕлвырд сты ӕмӕ ныр фӕнд кӕнынц ног проекттыл бакусын Цӕгат Ирыстоны. Компанийы ӕрӕджы ӕрхъуыды кодтой фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны аппаратон комплекс. Уый руаджы Фӕлхат кӕнынц фӕндаджы алы уадздзаджы хӕрзхъӕддзинад дӕр, ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый. Фӕндаг, фӕндагӕн нымӕцон хыз саразыны фарс рахӕцыд хицауады сӕрдар. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый пайда уыдзӕн фӕндаджы уавӕрмӕ фылдӕр ӕргом здахынӕн. Специалисттӕ ма радзырдтой, интеллектуалон системӕтӕ куыд ахадынц фӕндаггон змӕлдыл, уый тыххӕй. Пайда сӕ кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, фӕнысан кодтой ӕмбырды. Уый тыххӕй та уал ӕркӕсдзысты ныридӕгӕн цы регионты сты, уым куыд кусынц, уымӕ.